Di lorong jalan. Hei. Lu belakang mulu. Sini lu, sono. Dari sini. Lu salah mulu sih lu. Habisan deh tuh. Siap, mulai kawan-kawan. Apaan siap mulai kawan-kawan? Ayo, 1, 2. Telepon dulu ya, kamu ke situ aja ya. Bentar aku telepon dulu ya. Aku mau telepon. Ini dia nih. Back delivery 14045. Halo, Mas, aku pesen ya. Seperti biasa di rumah kita. Oke. Heh, aku pesan. Kamu pesan makanan ya? Iya, ada yang masuk. Ada yang masuk. Ayo, ada yang masuk, ada yang datang. Ada yang masuk. Bentar. Ngomong gua ada di sini. Kacamata gua gelap. Wah, pantesan. Bos bicara apa aja? Mana dia? Iya. Dia sih maunya enak aja ngomongnya. Jangan terima dong. Kalau perlu kita duel di sini. Gak usah takut. Ya dia belum ngomong apa-apa lu udah marah aja. Makanya gua ngomong orang ya kagak denger. Kalau dia denger gua kagak berani. Ya. Di sini, Li, kalau kita mau unjuk gigi. Ya. Pokoknya tenang Nggak aja. maksudnya bos kita nih keberanian lu di sini. Tapi Tunjukin. dia ngomongnya kejeblos, John. Kenapa? Ya lu ya pura-pura budak lagi. Ya bukan Di pura-pura sini budak. kita unjuk gigi. Ya enggak? Beres kan? Beres kata lu, gua sih kagak beres. Gimana sekarang kita nih? Hah? Gimana kata-katanya? Maksudnya bos gimana nih sekarang? Motor. Hah? Motor. Kita kelakuan kita sekarang nih. Nih sekarang gua mau tanya lu pada nih. Ya, boleh. Bagaimana kira-kira kelakuan kita nih? Ya. Gua ngomong begitu. Bener kali? Gua sebetulnya ngomong sama itu 4, John. Ya, bukan apa-apa. Ini kan bos kita, kita hargain juga. Bagaimana dihargain orang budak begini, berapa duit harganya? Hei, kita uang banyak. Ya, Lu ya, nggak? ya, terus? Apa salahnya? Gue biarin, gue nggak apa-apa. Gue naik sepeda. Ini motor gue mau hadiahkan nih. Wah. Hebat. Baru kelihatan sosialnya luar biasa. Baru kelihatan budeknya. Budeknya Buat sosial. apa motor gue banyak? Maksudnya ini mau dikasih orang? Hah? Mau dikasih orang? Iya, hadiahkan. Gue hadiahkan ini. Ya. Waktunya New Star bagi-bagi motor. Nih, ini gue kasih tahu nih. Ah. Ya enggak? Ini motor nih lu kasih-kasih orang nih. Dari tadi. Ya enggak? Barusan ngomong. Pokoknya sebulan suntuk gue bagi-bagi motor gue nggak habis. Wah. Hebat. Orang kaya, orang kaya. Kita digituin sih harus diulangin lagi, berarti. Oh iya benar. Bose. Coba gue lihat jalannya lagi. Dilarang jalan. Hei. Lu belakang mulu. Sini lu, sono. Dari sini. Lu salah mulu sih lu. Habisan deh tuh. Siap, mulai kawan-kawan. Apaan siap mulai kawan-kawan? Ayo, 1, 2, 3. Dulu. Pakai musik, ada musik dulu, pakai musik. Musik udah bunyi, kuping lu belum siap. Susah sih lu. Biarin. Biarin. Jangan pakai musik, jangan. Ayo, sekarang bisa lo. Ayo. Payah. Oke, Teddy sini. tari tortor. Dude Herlino sama Tengku Wisnu bagi-bagi motor. Balik. Bang, bang, geng motor ya? Iya. Ini geng motor, ini geng jontor. Nah ini tukang kolor. Bang, kita pengen gabung bang, jadi geng motor bang. Eh lu sembarangan gabung-gabung aja. Mungkin ada syaratnya atau caranya gimana biar bisa gabung? Iya justru itu. Mau bergabung silakan aja, tapi lu tahu syarat-syaratnya enggak? Itu. Syaratnya apa dong? Dia belum tahu dia. Eh, Gimana bang? mau jadi kamu lu sini. Hah? Kira punya keberanian apa lu di sini? Saya punya keberanian bang. Beraniannya apa? Biar jelek tetap sombong bang. Ah, belagu lu. Hei, gua kasih tahu. Iya. Lu belajar-belajar aja dah yang benar ya. Biar jadi orang pintar. Maksud gua ngomong-ngomongnya jadi tenggreng begini kenapa sih? Soalnya kuping udah berat berat kiri. Lu jangan niru-niru gua dah, lu belajar aja dah. Iya, maksud gua masing-masing aja kenapa Iya, sih gua lu? udah terlanjur begini, begini aja. Lu belajar yang benar biar jadi pejabat lo. Amin. Oke. Waktunya acak-acak pin. Acak-acak lu, acak-acak, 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 acak-acak. Tinggalan. Udah. Ayo. Oke. Nanti ada Kalau penelpon bilang New Star RCTI, kita jawab. Pak Haji jawab, Pak Haji. Itu mah ayam telo. Coba kalau yang ini. Ah. Coba. New Star RCTI. Oh, bagus banget keren. New Star RCTI. Nah, itu ayam kecil. Ah, karet. sekarang dia nih. Jangan-jangan capek kita capek, jangan. Jangan. Oh, udah ada. Halo. Halo. Dari Sarino sekarang. Ya, Pak, Siapa namanya? Bilang apa, Pak? Bilang apa, Pak? Sarino sekarang. Halo, siapa? Dari siapa nih? Halo. Passwordnya dulu. Passwordnya Halo. dulu. New Star RCTI. New Star RCTI. Halo, dari siapa? Nanti udah. Passwordnya dulu. Password. Password. Halo. New Star RCTI. New Star RCTI. New Star RCTI. Oke. Halo. New Star RCTI. RCTI. Tanya, siapa di mana? Halo. Siapa? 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 Di mana namanya? Ye, di mana namanya? Sarino. Siapa namanya? Hah? Sariono. Cahyono. Jayono. Sariono. Oh, Karyono. Udah budek sih. Lu yang budak. Oke. Sekarang Karyono di mana? di Cikarang. Aduh. Ngapa? Di Tanjung Karang. Cikarang. Lu nyusahin orang Lu aja mau nimpain aja sih, udah biarin. Cikarang. Cikarang. Iya. Iya. Ji, ini sahur masih lama ya? Kenapa Bisa-bisa kebawa gila gue. Oke, Bapak di Cikarang, Bapak Taryono ya. Taryono. Iya. Oke, pertanyaannya adalah naik haji hanya wajib dilakukan satu kali. Benar, Benar atau salah? Naik haji loh. Naik haji lo. Ada orang yang Tarno, berulang-ulang ya. Taryono. Ada yang berkali-kali. Pak Haji udah berapa kali naik haji? Hah? Udah berapa kali naik haji? 3 kali. 3 kali. Pak Haji, berapa kali naik haji? Mari, bacain dong. Ye, bacain. Iya benar. Benar. Hah? Benar. Benar apa salah? Benar. Pak Haji aja udah 3 kali. Iya. Pak Haji udah 3 kali. Ini udah berapa kali naik haji? Ini mah Kayaknya hampir belum gue deh. Udah 2 kali. Udah 2 kali. 2 kali. Udah Iya, berapa benar, kali naik benar. haji? Udah berapa kali naik haji? Benar ya? Ah, gua mah naikin haji. Ah, Naik haji, naikin haji. Halo benar Pak. Apa jawabannya, Pak? Saya ulang lagi pertanyaannya ya. Sekali lagi, Pak. Naik haji hanya wajib dilakukan 1 kali. Benar atau salah? Benar benar benar. Yakin? Iya. Ini motor loh, Pak. Yakin, Pak? Iya benar. Nah, penjelasannya nih, Pak. Menurut hadis, naik haji yang pertama adalah wajib. Sementara setelahnya adalah sunnah. Sunnah. Jadi, jawabannya. Bapak dapat sebuah motor! Dapat Halo saya motor. punya pantun nih Pak. Dapat motor. Halo. Naik haji. Elah. Dapat motor. Bapak dapat satu buah motor Honda persembahan dari RCTI. Oke, makasih Pak. Pajak ditanggung pemenang. Iya Pak ya, pakai pajak Pak ya. Ketemu lagi besok ya. Saksikan terus New Star. Hanya di RCTI dan Senin sampai Senin lagi. Buang saja semua kata cintamu, buang saja semua kata maafmu, hantu sudah.